Rosjan zwykle miał jedną tylko postać i nie na zbytnią ucieszonę. Ale zawsze potrafiła minną zostać, gdy wchodziła do rozstawka w grę. Dziś uczyłam na tej twarzy cały rejestr, w których lepiej niż we własnej linii. Nie potrafię być przed tobą. Nie wiem.
tańczyli na moście, tańczyli noc całą. Zbiry, katy, wyrzutki, wisielce, prostytutki, syfilitycy, nożownicy, łotry, złodzieje, chlacze wódki. Tańczyli na moście, tańczyli do rana, żebracy, ladacznice, wariaci, chytre szpicle, tańczyły tam ulice, latarnie, szubienice, hycle. Tańczyli na moście dostojni goście, psu braty, starcy rozpustni, stręczycieli, wstydliwi samogwałciciele. Wzięli się za ręce, przytupywali, grały harmonii, harmoniki, do świtu grali. Tańczyli tam swój dziki. Dalej, dalej, żarli, pili, tańczyli. A był jeden obcy, był jeden nieznany. Patrzyli na nich spod ełba, ramionami wzruszali, spluwali. Wzięli go na stronę, mówili, mówili, pytali. Milczał. Podszedł rudy, czerwonyś. Co jest za jeden? Milczał. Podszedł drugi, bez nosa, krościasty. Co jest za jeden? Milczał. Podszedł pijus, wycedził. Co jest za jeden? Milczał. Podeszła Magdalena. Poznała. Powiedziała. Płakał. Ucichło. Coś szeptali. Na ziemię padli. Po deszczu gwiazd, na łące popiołów, zebrali się wszyscy pod strażą aniołów. Z ocalałego wzgórza można objąć okiem całe, beczące stado dwunogich. Naprawdę jest ich niewiele, doliczając nawet tych, którzy przyjdą z kronik bajek i żywotów świętych. Ale dość tych rozważań. Przenieśmy się wzrokiem do gardła doliny, z którego dobywa się krzyk. Po świście eksplozji, po świście ciszy, ten głos bije jak źródło żywej wody. Jest to, jak nam wyjaśniają, krzyk matek, od których odłączają dzieci. Gdyż, jak się okazuje, będziemy zbawieni pojedynczo. Aniołowie stróże są bezwzględni. Trzeba przyznać, mają ciężką robotę. Ona prosi. Schowaj mnie w dłoni, w oku, w ramionach. Zawsze byliśmy razem. Nie możesz mnie teraz upuścić, kiedy umarłam. I potrzebuję czułości. Starszy anioł z uśmiechem tłumaczy nieporozumienie. Staruszka niesie zwłoki kanarka. Wszystkie zwierzęta umarły trochę wcześniej. Był taki miły, mówi z płaczem. Wszystko rozumiem. Kiedy powiedziałam, głos jej ginie wśród ogólnego wrzasku. Nawet drwa, którego trudno posądzić o takie rzeczy. Stare, zgarbione chłopisko przyciska siekierę do. Całe życie była moja, teraz też będzie moja. Żywiła mnie ta, wyżywi tu. Nikt nie ma prawa. Nie odda. Ci, którzy, jak się zdaje, bez bólu poddali się rozkazom, idą spuściwszy głowy na znak pojednania, ale w zaciśniętych pięściach chowają strzępy listu, wstążki, głosy ucięte i fotografie, które, jak sądzą naiwnie, nie zostaną im odebrane.
Tak to oni wyglądają. Na moment przed ostatecznym podziałem, na zgrzytających zębami i śpiewających psalmy. Spróbujcie jeszcze zabawić na tą publiczność.